foi a le tatou polokalame lenei o le Lesona o le Faamoemoe e faatalofa ma toe ofo alofa atu ia te oe le ua pele, ua mafai ona mafuta ma faatasi mai foi i le tatou suesuega lenei o le Afioga Paia a le Atua. O le amataga lenei o le suesuega a lona tolu po o le kuata lenei lona tolu, ma ua faaautuina le suesuega o le kuata lenei i ona vaega 13 o le auau po o le taula o le suesuega o le kuata lenei faaautuina i tiga ogaoga faatasi ma Keriso. Tiga ogaoga faatasi ma Keriso. Matau mai i le upu ogaoga e tau mai ai ia te oe ma au. O tiga ma faigata o lo o e ui ma ou savali ai i le aso, e le faatusalia i tiga ma mea na oo i lo tatou Alii Faaola a o i ai faatasi ma i tatou le soifuaga lenei. Ae afai e te matau i le Ioane mataupu muamua lona fuaiupu e 3 faapea le faamatalaga, na ia faia mea uma lava, e leai foi se mea tasi na faia e le i faia e ia. Tau mai ai ia te oe ma au o le Atua, po o Iesu lo tatou Faaola, o ia o le Atua foafoa. Ae ui i lea maimoaga po o lea vaaiga, ae te maua i le Ioane 11:35 fai mai le faamatalaga, ua tagi Iesu. Isaia 53 lona fuaiupu e 3 fai mai, ua inosia ma tuulafoaiina o ia tagata, o le tagata faanoanoa, ua masani foi ma le tiga, e peiseai ua alo ese mata ia te ia, ua inosia o ia, ma ua tatou le manatua lava o ia. E le gata i suafa faitau ia le Mateio 27, 46, i le alaga ma le auē a le Alii Faaola, i le taimi o le ogaoga o ona tiga na ia faapea ai, Eli, Eli, lama sapatani, o lona uiga, lou Atua e, lou Atua e, se a se mea, le a, se a le mea ua e tuulafoai mai ai ia te au. O le fesili, pe afai o ia o Iesu o le Atua foafoa mai le amataga, aisea ua oo ai lagona ia i le Alii Faaola? O le tali, e le gata o Iesu o ia o le Atua foafoa, ae o ia foi o lo tatou Faaola. I le kuata la lenei o le a tatou savalia le lesona muamua lenei, o le a tatou suesue ma vaavaai i nisi o tagata o lo o i le Tusi Paia ma lo latou faatuatua, ma o tatou aumaia e faatusatusa i le vaaiga i le Satauro ia Keriso Iesu. Ae o le mea ou te matou e manatu e tatau ona e taofi mau, o le vaaiga lea, e po o a lava tofotofoga ma luitau e oo mai le savaliga a le tagata, ae o lo o tatou malaga faatasi lava ma Keriso. O le lesona la o le vaiaso lenei, ua faaautuina le autū e faapenei, o tiga o le leoleo, tiga ogaoga o le leoleo mamoe. Ma e lua ia tusi faitau pe afai e te suesue atili ai pe a maea le tatou faasoa o le taeao lenei. E maua mai lea i le tusi o le Salamo, lona Salamo 23, Salamo masani, Salamo 23 ma le tusi o Roma lona mataupu 12, i lona fuaiupu 18 e 21, o tusi faitau ia mo le suesuega o le aso. Ae tatou te le i agai atu la i le tatou suesuega, o le a faia le tatou tatalo. Le Atua, o oe lava o le Tupu o Tupu ma le Alii o Alii. O Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola ma lo matou fesoasoani sili o le Agaga Paia lea. Matou te valaau atu ai le Atua, ia e faamanuia mai le suesueina o lau Afioga i lenei taeao. Faamanuia ia i latou ua maimoa ma silasila mai. Faamanuia foi ia i maua o le a avea ma auauna mo lou malo i lenei taeao atoa ai ma ou tagata. I lou suafa pele Iesu. Amene. O le susuga i le toeaina mai le Ekalesia i Leone, le susuga ia Christian Samana, o ia lea o le a ma auauna atu mo le aofia i lenei taeao, ia faatasi ai le suesueina o le Afioga Paia a le Atua. Faatalofa atu ai i lau susuga i le toeaina Samana. Talofa. Ia, ou te iloa o se suesuega matagofie lea ua amataina i le aso, ae o se tusi foi e masani ona o tatou faitau ai. E oo ai i le taimi o tatou laiti sa tatou taulotoina le Salamo lenei e 23. Pei o le Salamo muamua lea e muamua ona tauloto o laiti seia oo mai i le aso e le mafai ona galo i le mafaufau. A o lea o le a ta vaavaai ai i ni aoaoga ma ni lesona e mafai ona faasoa mai ai mo i tatou uma lava i le taeao lenei. Ma ua tatou laa mai la i le vaega muamua o le suesuega lenei e faaautuina o le taiala mo le malaga po o le leoleo mamoe. Lea o lo o aumai e le fuaiupu muamua O le Salamo lena e 23. O lea o le a tuu atu le avanoa i lau susuga i le toeaina e te faasoa mai, ia ma tatala mai foi po o a ni maimoaga lesona taua e mafai ona aoaoina mai i inei i le vaega muamua lea o le ta suesuega. So e lua ia ata maoti na e aumai i le tatou lesona o le kuata lea e tusa ai ma le taumafaiga mai o le tusi lesona e faamatala mai po o le a le auga la e tatou te taumafai e a foi e ausia pe a uma le kuata a. So o le fesili, o le fesili masani la e a foi e fai ai le faamalutele o le talanoaga a le tusi lesona lea e a foi e tatou te suesue ai le kuata lenei. O le fesili masani foi lea e tau, lea e faapea lona faiga, aisea ua faataga ai e le Atua le agasala? So e lua la ata patino la e aumai e le lesona. Lea ou te vaai atu na e faa-Samoa i le a foi mea o tiga ogaoga. A o le faa-Peretania na e faaaoga mai le upu, le upu na e faaaoga mai a tau faa-Samoa e tusa o le faa-Samoaina o le ulo aasa. A o le ulo lena, o le ulo foi la e tunu ai mo ua mea aasa. Po o maa malo foi e taua pe o le oulo, po o le siliva, po o le apamemea, po o le omea. I mean, po, ona usi la ia o le a foi o le ua mea na i totonu, ona uma loa lea na usi, ona aumai loa lea sasaa i totonu o le isi a foi o le isi ato la e fai mo le ele. So o le faatusa lena o le galuega lena la e fai, a aasa le, ua usi uma le ua mea, ona maua laia o le avanoa e mafai ai ona liligi le ua mea foi suavaia la ea i totonu o le ato ele lea, ona maua ai lea o foliga o le a foi o le faatusa la ia i totonu o le ele la ea o la e manaomia e, pei o leona foi ia te vaai ai mo mea o mea o a foi o auala foi ia o tagata e tutū mai ai leona e fai i le sima pe fai i le uamea. So e faapena le faiga foi lea e fai ai. So o le ata lena o mea o puapuaga ma faigata ia tatou talanoa ai. Ia, o le isi ata lena e aumai, o le leoleo mamoe. O le leoleo mamoe, so o le ata lena, e lua la ata na lea e aumai e taumafai e tali ai le fesili, aisea ua ala ai ona faataga e le Atua le a foi le agasala. Ia, o nai o nai vaega amata e tatou tilotilo i ai pei ona aumai e le mau na e amata ai le ta lesona o le a foi o le vaiaso lenei. Na te faafoisia mai lou agaga, na te taitai ia te au i le alo o le amiotonu ona o lona suafa. So o le auga autū lea o faigata ma tofotofoga ia e a foi ua tatou uia nei, ua manatua. O le agasala, e le o se e le o se filifiliga a le Atua na agasala ai le tagata. Aua e i ai isi tagata e faapea, ina iloa la e le Atua o le a agasala Atamu ae fai lava Atamu. Leai. O lea tatou te manino mea na e taua tatou lesona le kuata lea na tea nei, mai le amataga. Tatou iloa ai, leai o le filifiliga lava a Atamu ma Eva na ala ai ona la pauu i le agasala. So o le agasala la, o le filifiliga lea a le tagata, e le, o le Atua foi i lona amiotonu, na te le vavaoa le tagata e filifili e agasala pe soli lana poloaiga ona o le faavae la ea o le alofa o le Atua. E na te le faamalosia le, ia le tagata e ifo ma tapuai ia te ia, ae na te faia le tagata ina ia saoloto lona mafaufau, e filifili ai e faavae i luga o lona iloa o faaaliga e aumai e le Atua, ina ia mafai ai ona ia filifili pe talia, pe teena le finagalo o le Atua. A lea ua tatou iloa mai le tala o le amataga, na filifili le tagata e soli le poloaiga. Ia, ona pau ai loa lea le tagata i le agasala. O i ina la lea na amata mai ai le tatou faigamalaga lea ua tau nei e tatou i, lea foi e faasaga i ai la le Salamo lea e 23. Salamo la e 23 lea e faamatala mai ai le tautoga ma le faamaoni a le Atua. E le tuulafoaiina tatou. A o le auga o le mafuta mai a le Atua ia tatou, ina ia faafoisia o tatou agaga. A tatou faalogo la i le upu lea o le agaga, ona tatou toe manatua lea le amataga i le taimi na fai ai e le Atua le tagata. Fai e le Atua le tagata e le efuefu, ona manava lea i totonu le manava ola, ona avea ai lea o le tagata ma tagata ola, ma tagata ola. So o le agaga ola lea o le Atua, lea la na tatou toe vaai ua leiloa mai le tagata ina ua pau i le agasala. Ua le mafai ai la e le tagata ona toe tumau i le taitaiga a le Atua. Ae ua fai mai ai le Tusi Paia, ia ua amata ai ona manatu le tagata ua ona iloa le eseesega o le lelei ma le leaga. A lea la e ala ai ona fai mai le tatou matua la, ia na taitaiina foi tatou i le alo i le amiotonu ona o lona suafa. Ia, ona aumai ai loa lea o le ta vaega lea na e, lea ua oo mai le aso muamua o le taitai ala, a, o le taitai ala, o le leoleo mamoe. O Ieova, o lou leoleo mamoe o ia, e leai se mea ou te mativa ai. A, so o le autu o le leoleo mamoe lea, o ai foi o Ieova, o le Atua. So o le mea lea, o le tele o tatou, ua tatou manatu i le Tusi Paia peiseai o se tusi faafagogo foi lea ua tatou le masani ai. A, ae i le tupuaga mai o tatou, aemaise lava tatou i inei i le atunuu nei o Samoa, a, ina ua oo mai le talalelei, a, ua le o toe faapena le tatou iloa o le Atua. A ua matua, ua matuai salafa le galuega a le aufaigaluega i le aoaoina o le Afioga a le Atua i nei tausaga e tele. Ua manatua, ua fia nei tausaga talu ona aumai le talalelei i Samoa? 1830, a. Ia 1830 e oo mai i le taimi lenei ua matuai, ua matuai loga na faalogo le atunuu i le Afioga a le Atua ma malamalama, ua faitau faafia, pei la o le Salamo lenei, a. O le isi isi o tatou e le taulotoa le Salamo lenei, a. A o lenei Salamo e faamanatu mai ia tatou, tasi lava le Atua o le tagata ola, na o le Atua o le lagi, le Atua na faia le lagi ma le lalolagi, le sami ma punavai ma mea uma o lo o i ai. Lona uiga, o le Atua malosi, o le leoleo mamoe la lea, o le matua malosi lava, a, a o tatou nei o lana, o ana mamoe, ua matua vaivai lava. So o lea la e naunau le Atua, ina ia toe faafoisia le agaga o le mamoe lea. O le mamoe la lea a le Atua ua le iloa, ua pagatia ma noanoatia ma saisaitia i tiga ma faigata ma noanoataga o le agasala. Lea e fai mai le tamai mamoe, I mean le leoleo mamoe, a, e a foi, o au o lou leoleo mamoe. Pe o upu lea na fai ia Aperamo ma Iakopo ma Isaako ma Iakopo. Aua e te fefe. So le tatou lesona mulimuli lea na faaiu ai nei le tatou lesona kuata lea ua tea, a, tatou iloa ai lea mai i ina o le upu lea a le Atua ia Iakopo ae le i alu i Aikupito. Aua e te fefe. O au ta te o faatasi ma oe, a, i lou alu i Aikupito. Ta te, e fai e au oe ma nuu tele. A, so o le folafolaga lea a le Atua i le aiga tagata lea e i ai tatou. A, ina ia aua ne i o tatou fefefe i le iuga o le agasala, aua o le mea lena lea ua tatou i ai nei. A, talu mai na tatou agasala, ua tatou fefefe i le oti. A, a o lea e manao le Atua e aveese le fefe na mai ia tatou i le oti. Aua o le mea lena lea ua oo ia tatou ona o tatou agasala, ua tatou oti. Ae a tatou le iloa la le Atua lea tatou te auauna ai, e le mafai ona tatou malosi. E tatou te vaivai lava, leaga tatou te le iloa po o ai lea tatou te, lea tatou te faamoemoe i ai. A, e oo lava i masani foi lava i mea ia o a foi o le soifuaga alii utu e, a faapea ifo uso matua ae te laitiiti, a, a fai oe, a fasi oe e se isi, ia, talitali oe, taua nei oe o lou uso matua, ua iloa, a, e faapena le tulaga lea e i ai tatou i le olaga lenei, a, ia tatou iloa le tatou te faamoemoe i ai, o le Atua, o le matua malosi lava o le Atua, a, a e faitau i le Isaia na le 40 na e aumai ai e le, e le a foi e le Isaia le talaaga ia Iakopo ma fai mai le Atua o ia o le leoleo mamoe na te faaolaina ma fafagaina ma afisi ma, a, ma ia tamai mamoe ma taitai malie mamoe ua fananau ma, ia, a o le siomaga o le Isaia lena, la e fai mai ai le Atua, ia, tou te le o iloa, a, tou te le iloa o au o le Atua toatasi, a, na o le toatasi lava le Atua, aua e te fai mai ua ou faagalo e au oe, a, so o le mea lena lea e manao le Atua ia aua ne i misi ia tatou i le lesona lenei, a, o faigata nei ua tatou i ai ona o le tatou filifiliga ua tatou agasala ai, ua le tuulafoaiina tatou e le Atua, a ua sau le Atua e tatou te savavali faatasi, lea e ala ai ona tau o le leoleo mamoe. A, so o le ata o le leoleo mamoe o Iesu, o ia lena lea na fai ai tatou i lona faatusa mai lava i le amataga. A, so na fai loa e le Atua tatou i lona faatusa. O le faatusa lava lea o le alo o le alo o le Atua o Iesu Keriso lea, lea e tau e Ioane ua liu tino tagata le lokou. A, so ona o le liu tino tagata la o le Atua ia Iesu Keriso, lea ua tatou maua ai le faamoemoega lea ua tatou faamoemoe i ai, ma tatou iloa ai, o Ieova lava lo tatou leoleo mamoe. E leai ia ma se mea e tasi e mafai ona tatou matitiva ai. A, so o tatou nei lea o ua matua osofai ma matua fasi tatou i aso uma e tigā ma puapuagā o faaosoosoga ma le agasala tigā i o tatou olaga. O la e fai e o le tiapolo lena o lo o faia ia gaoioiga na i o tatou olaga. Ae fai mai le leoleo mamoe, e leai se mea e te mativa ai, leai se mea e te popole ai. O le lalolagi ma mea o lo o tumu ai, o a au ia. O mea ia a le leoleo mamoe, aua o le isi lea mea i le leoleo mamoe, o le leoleo mamoe e ona fanua e aai ai mamoe. O le leoleo mamoe e aga le fanua ma na te pulea atoa le fanua le mea e tataa ai mamoe. So tatou nei, lea tatou te aumau le lalolagi, o lo o tatou aumau le lalolagi a le leoleo mamoe. Leai se mea e tatau ona tatou fefefe ai. Po o a faigata e oo mai ia tatou, le mafai e le tiapolo ona faaumatia le faatusa o le Atua na fai ai le tagata. Manao le tiapolo e fao, ae manao le Atua ia faamautuina ma faamautinoaina e leai se isi e sili atu sana pule i le upu a le Atua, ua fetalai lava le Atua, o ia e na te leoleo i tatou ma fafaga i tatou, ma malutia ai tatou, ma faamanuia ai tatou. O mea uma ia o lea e faasino le leoleo mamoe. Lea e ala ai ona leai se mea tatou te mafai ona tatou matitiva ai. Ia, o le faasoa atu lena i le tatalaga o le ta lesona. Faafetai, aua o lea ua tele ina e faasoa mai ua kava uma le suesuega o le vaiaso lenei i le faasoa lea ua e faasoa mai ai. Ae o nisi o maimoaga taua o le taiala mo le malaga, e leai se isi o taiala i le malaga a le kerisiano ua na o Iesu le leoleo mamoe o lo o taitai i le ala. Amene, amene. Aua pe afai e faitau i le Isaia e 41, tatou te maua ai o ia e leoleo, ae a oo foi taimi tatou te vaivai ai, o ia foi e sau e sii i tatou i luga ma faamalosi. Esekielu 34, 12, e iloa lelei e le leoleo mamoe i tatou. E iloa lelei e le leoleo mamoe i tatou i aso pogisa o le savaliga ma le soifuaga, o taimi na e pito i sili ona latalata mai ai le leoleo mamoe. Aua o le mea faigata i le aso, o le faigata ona o tatou talitonuina o lo o latalata mai Iesu ona e le o vaai ai mata o le tagata. Aua e pito i sili ona faigofie ona talitonuina e le tagata le mea e vaai ai, nai lo le mea e le vaai ai. Ae a lea ua fetalai Iesu, e leai se mea ou te mativa ai, aua o le Salamo o lo o tusia e Tavita, o ia o le leoleo mamoe, ma lana faigamalaga e le o se faigamalaga faigofie seia ona avea o ia ma tupu. A o lea ua tuu e Tavita le Atua sa leoleo ia te ia, a o ia o le mamoe. Malie. E lea la e fai mai ai le faamatalaga lea i le fuaiupu e 3, e ui lava ina savali le vanu o le ata o le oti, e le fefe ai se mea leaga o lea ua iloa e Tavita, faigamalaga atoa. Aumai le ta faasoa i le vaega lona tolu, o le auala alo e le i mafaufauina, po o le vanu, lea e maua i le fuaiupu e 4, Salamo 23, ta faasoa i ai i le vaega lea o le faasoa i lenei taeao. Tuu atu le avanoa. O le oti, le vanu le e a foi e faasino mai ai ia tatou le a foi le iuga ma le fua o le agasala lea ua tatou nofo pologa ai, lea ua tatou feoti ai. So o le tagata la, a tatou faitau nei i le tala faasolopito o le tagata talu mai le amataga, ua le fia oti le tagata. Ua naunau le tagata ia fia ola aua e te silafia o le ola o le manuia mai le Atua. Ae o le oti, ia o le malaia lea e faavavau. O le oti, o le oti lea tatou te talanoa ai i i, o le oti lea lea e tau o le oti o le agasala. O le oti lea lea e tau i le faaaliga o le oti faalua. O le oti foi la lea na foi na oo i ai lagona o le faaola ina ua tautau i luga o le satauro. Lea na ala ai ona alaga ma valaau le faaola, lou tama e, lou tama e, aisea ua e tuulafoai mai ai ia te au. O le lagona lea o le tagata foi lea o le a oti ma fano i le oti e leai sona faamoemoe. Lona uiga ua tafia esea le manuia o le ola mai le tagata. A lea la e faasino i ai le vanu lea. Le vanu la lea lea e tau e le tatou lesona lea o le a foi o le la le faa-Samoa nei le o lea ou te faa-Samoaina o le gaoa muamua, o le ala. Aua o lea tatou te vaai i le ala e tau i le ola e faavavau, o le ala lea e tau i le ola e faavavau o Iesu Keriso. Lea ua tatou iloa nei. A o le, a o le ala lea la a tatou savavali ai, fai mai le tusi lesona, e tatou te le matua iloa atu atoa le auala ma ona fegaugauaiga, ma ona saoga, po o ona pioga, po o nisi lava mea faapena. So a oo la ina tatou savalia, e tatou te fetaiai ma gaoa eseese ia o le ala. Lea la e ala ai ona aumai le ata lea e le tusi Salamo ia Tavita, e faatatau agai i le vanu. O le vanu la lea o le ata o le oti, o le vanu pito i sili lea ona faafefe tagata. O le mea lea, e a oo loa tatou i tofotofoga o le olaga ua tatou lagona peiseai o le a uma atu le faamoemoe, ia, ona tatou loa loa lea ua tatou i le vanu. A o le fesili mo tatou, a oo ona tatou oo i le lagona lena, o fea la e i ai o tatou loto? O tatou tumau lava i lo tatou lava atamai mo le tatou poto, ia, mo tatou auala eseese ua tatou manatu e pei o Atamu ma Eva i le amataga foi lea ua oo mai le agasala ona aapa atu lea fati mai lau o le mati, aua ua le iloa po o le a se isi auala e gaga ai le a foi le mataga. Ia, a le o lena, o tatou, ona tatou manatu lea i ai i le Atua. Aua o le mea lena lea e manao le faisalamo i tatou i loi. A oo la oe i lalo i le vanu lea, ia aua ne i galo ia te oe, e le na o oe la e alu i le vanu. O la e, aua e manatua o tatou o mamoe. So a faapea la o oe o le mamoe la e te alu i le vanu, e tatau ona e manatua o la e i ai lou leoleo mamoe. Lea la e ala ai ona fai mai le tatou vaega lea. E ui lava ina ou savali i le vanu o le ata o le oti, ou te le fefe lava i se mea leaga, aua o oe e ta te faatasi ma au, o lau laau ma lou tootoo e faamafanafanaina ai. So o la e tatau ona iloa e le mamoe, e i ai le leoleo mamoe o la e na te vaavaai ai. A o i ai nai au meaola la i luga i lou fale. Po o fea le mea ou te alu i ai, ou te taunuu loa i lou fale, e mulimuli solo ia te au, o moa, o tamai meile, o pusi, e omai uma foi lea, ia, po o fea mea, seiloga lava ua ou alu i tonu fale, tapuni faitotoa, ia na le mafai foi lea ona mulimuli ia te au, aua o la e ua alu i luga o le fale. A o so o se mea ta te fealuai ai, e iloa lava e meaola o au lea e fafaga latou i aso uma, aso uma pe a latou vaai atu. Faapena foi la le mamoe ma le leoleo mamoe. Ia aua ne i i ai se isi o tatou e masalosalo i le faamaoni o le Atua, e savali faatasi ma tatou. Tusa lava po o le a e faalogo atu o le a ave mea aluga, a, po o lena laga upu, a, tusa lava pe faalogo atu o le a e oti, tusa lava pe te faalogo atu ua leai se tupe e a foi e mafai ona faatau ai se meaai. A, aua ne i, aua ne i gau lou faamoemoe. Tusa lava po o la e te vaai atu o le a leai lava se mea e mafai ona e tagolima ai. O le fesili, o fea e te tapa i ai i taimi faapena? E te toe tapa i lou oe malosi ma lou poto, pe te tapa i le leoleo mamoe ma e faamoemoe i le leoleo mamoe ma lana laau ma lona tootoo. O le laau o le leoleo mamoe e sasa ai le fili, e fasi ai le fili. Lea e ala ai ona le mafai e le tiapolo ona faavaivai tatou. A o le tootoo o le leoleo mamoe, e faalave ai tatou e toso ese mai mai le mea o la e tatou te lavelavea ai. So e tatau ona mautinoa e le mamoe a le Atua, o lo o i ai le Atua e puipui ma laveai tatou i le vanu o le oti. E fesootai le fuaiupu lea e 4 ma le fuaiupu e 5, aua o lo o taoto ai, a e ui lava ina savali i le vanu o le ata o le oti, e leai lava se mea e popole ai. A o le fuaiupu e 5 fai mai, ua e laulau mai mea i luma o e ita mai ia te au. A e fesootai la fuaiupu e lua e pei e foliga mai, a e i ai taimi e le mafaufauina e le tagata e oo mai ai faafitauli, ae e oo mai. E le mafaufauina, o le mafuaaga lena e faaautu ai vaega ia e lua, auala alo e le i mafaufauina, o lona uiga e i ai taimi e ave ai e le leoleo mamoe i auala e manatu le leoleo mamoe e tatau ona suesue ai le faatuatua atu o le mamoe i le leoleo mamoe. Aua e ui lava o le vanu o le ata o le oti, ae a ave le faatuatuaga o le mamoe i le leoleo mamoe, e silafia e le leoleo mamoe le mea e saogalemu ai. E leai la se mea e popole ai pei o le tootoo lea e faaaloa mai ma le laau. Pei e foliga mai o lo o faaata mai ai le gata o le Afioga Paia a le Atua, a o le Tulafono a le Atua, e fai le mataiala i le soifuaga o le tagata. Taiala i le Tusi Paia ma le Tulafono a le Atua, e taitai ai le olaga o le tagata i le soifuaga lenei. Ae o le fesili lea e fesili ai i inei, se isi fesili e mafai ona vaai ai i le fesili lea i le fuaiupu lea e 5 o le mataupu e 20, o le tusi e 23 o le Salamo. E i ai ni fili o le tagata talitonu? O le tali, ioe. E i ai fili e oo lava ia tatou tagata talitonu, ina i te i ua tatou faapea, ai ua tatou oo i le lagi. Leai, o lea tatou te i le lalolagi lava. Ua i ai nisi taimi e manatu tagata, ua tatau ona tatou atoatoa e pei o tatou i le lagi. A o lea tatou te i le lalolagi, e i ai o tatou fili, o le fili e le vaaia, ma le fili e vaaia e mata. O mea la ia e taua ai, ae taua tele la ia le maimoaga lea ma le vaaiga lea o le fuaiupu e 5 lea ua oo mai ai i le faamatalaga lea, e te laulau mai mea le laoai ma au i luma o e ita mai ia te au. Ae fai mai le faamatalaga a le fai salamo, ae ua e faauuina lou ulu i le suauu, ua tau masuasua ai la'u ipu. O le maimoaga po o le vaaiga lea e faatatau i le tu ma le aga a le leoleo mamoe pe a oo i le taimi o le taumafanafana. E ave ai le lafu mamoe i le vao foi lea e matagofie e aai ai, ona sau lea o le leoleo mamoe ma le uu ua uu ai le ulu, o le ia aua ne i tu ai se lago po o se iniseti, ina ia enjoy pe ina ia fiafia i le taumafataga lea o le a fai. O le ata foi lena o tatou, a oo ina faauuina i tatou e le agaga o le Atua, e po o le a lava le tele o mea tutupu o le soifuaga, ae o lo o tau la le faamoemoe ia Iesu. Lea ua aumai le faaiuga o le ta faasoa i le folafolaga mautinoa mo le faigamalaga lea o lo o maua le fuaiupu mulimuli ia, aua o i inei e peiseai o le folafolaga lea mo tatou lea o lo o faimalaga i le aso. Ia, tuu atu le avanoa lau susuga i le Toeaina. Ioe, o le folafolaga lea mo tatou ina ia aua ne i o tatou faavaivai. Aua e a foi, e tatou te iloa le iuga o a foi o le fuafuaga a le Atua mo le faaolataga. So, o le talaaga lea atoa ua aumai ai tatou e le Tusi Paia ina ia tatou tilotilo i ai. E tatou te mautinoa, ia upu foi ia o le Tusi Paia fai mai, ua ou mautinoa le ua ou faatuatua ma ou talitonu i ai. Na te mafaia foi ona faataunuuina mea uma ua ia folafola mai. O le ituaiga folafolaga lena o lea e faavae ia i luga le soifuaga o le tagata kerisiano. E siomia i tatou e tagata foi ia o lo o ita mai ia te i tatou, pei ona fai mai le Timoteo foi lea, 2 Timoteo mataupu e 3 ma le fuaiupu 12. Fai mai o le ua loto ina ia nofo i le amiotonu faatasi ma Keriso, e sauaina o ia. So o tulaga la ia o lea e a foi e siomia ai tatou, a o le folafolaga a Iesu, a e taofi mau i lou pale, ia e te maua le manuia. A e faamaoni seia oo i le oti, e te maua le pale o le ola. So o folafolaga ia a le Atua mo le aiga tagata, lea na faasolo mai ai o ia Atamu ma Eva se i tau mai ai lona tupulaga lea ua tatou i ai, o le auga la lea e taua tele mo tatou i ona po nei ua tatou ola ai. O tatou e le na o se tupulaga o le tasi o tupulaga faitau mai le amataga se i oo mai le iuga. Leai, o tatou o le tupulaga faapitoa lea e tau o le tupulaga faaiu o le olaga o le soifuaga ma le olaga o le tagata i luga o le lalolagi. O lea o le a faaiuiu e le Atua ia galuega o le faaolataga, ae e faaiu mai la i le tupulaga lea e i ai tatou. So o le tupulaga lea e i ai tatou, o lea e i ai ma le folafolaga, o e totoe. O e totoe na lea e faatatau ai upu o le Tusi Paia, o i latou na o le a faaatoatoaina le faaaliga o le amio a Keriso, po o le amiotonu o Keriso i o latou olaga. Pei la o le ata lea e aumai i le taumafaiga a le Tusi Lesona lea e faaata mai le a foi le tatou auai faatasi ma Keriso i totonu o puapuaga ma faigata e faatusa i le afi mumu ma le aasa, e mafai ai ona liusuāvaia le faatusa o Iesu i totonu o faigata la ia faatasi ma tatou, ona avea ai lea o tatou o foliga faatasi ai tatou ma Keriso. O foliga lena lea manao ia le fai Salamo e tatou te iloa lea e i ai upu ia e te maua i le Roma lea mataupu e 8, a o lona fuaiupu e a foi e 17, lea fai mai ai le fuaiupu 17, afai foi o fanau i tatou, o suli foi, o suli lava o le Atua, o suli faatasi ma Keriso. Na fai mai loa lea, pe afai tatou te tiga faatasi ma ia, ina ia faamanuiaina foi i tatou faatasi ma ia. So o tofotofoga ia lea tatou, o le isi nei tofotofoga pito sili ona taua e tatau ona tatou tilotilo i ai a o tatou ola ma soifua i le olaga lenei. O le mo le tofotofoina o tatou o tatou uso a tagata. E siomia ai tatou lea lea na aumai le fuaiupu lea 18 se o le faaiuga o le Roma na e 12. Afai e mafaia ia te outou, ia outou nofo lelei ma tagata uma lava. Le au pele, aua le taui atu ma sui, a ia outou tuu atu i le toasa, auā ua tusia, ua faapea mai le Alii, o ia te au le taui ma sui, ou te taui atu. O lenei, a matelaina le ita mai ia te oe, fafaga ia te ia. A fia inu, avatu i ai se vai e inu ai. Ioe, fai mai loa le, e faapena ona e faafaupue i luga o lona ulu, ia malala ola. So o le iuga lea o folafolaga ia a le Atua mo tatou, a tatou onosaia ia tofotofoga ma faigata o lo tatou faatuatua ia Iesu Keriso, ma tatou tausi i le amiotonu a Keriso i o tatou olaga. Ona fai mai loa lea o le fai Salamo, ou te, e a foi, e mulimuli mai ia te au le agalelei ma le alofa i aso uma o lou ola. Ana leai le alofa tunoa e tatou te le maua pea le tumau i le ola lenei tatou te i ai. Ou te nofo foi i le fale o Ieova i aso tele lava. Fofolaga na le Alii mo tatou. Amen. Faafetai taua ua lea la na ona toe faapipii lava ma faamaea ia le ta suesuega pei o lea ua e toe maua mai le faaiuga o lau saunoaga. Ia folofolaga ia e lua e ese ma le taua. O le faamatalaga lea a Tavita e faatatau i ai e Ieova le leoleo mamoe mai, e mulimuli mai ia te au le agalelei ma le alofa i aso uma o lou ola. O lona uiga, a o tatou i ai i le savaliga o lenei soifuaga, e po o le a le loloto o le o tulaga pagatia o le lalolagi ma le agasala, ae a oo ina faatuatua ma toe foi mai i le Atua, e aapa mai lava le Atua ma tulituliloa le tagata. Amen. Ae le gata i lena, fai mai le folafolaga mulimuli i le fuaiupu e 6, ou te nofo foi i le fale o Ieova i aso e tele lava. O lona uiga, o le tulimatai atu lea o le vaai a le kerisiano i le aso tatou te nofo tupu faatasi ai ma lo tatou Alii o Iesu, faatasi ma le Atua i le lagi ma le nofoaga e le toe mavae pe toe mou atu. Ae o maimoaga ia o le folafolaga lea. Po o le a lava la le tulaga o lo o i ai lau savaliga i le aso, aua ne i galo, o lo o mulimulitai lava le agalelei ma le alofa o le Atua ia te oe. Ae o lo o faatali le Atua po o le a le taimi e te faataga ai lona agaga e galueaiina ma laveaiina le tagata. Atoa ai ma le vaai agai i le lumanai i le fale o Ieova, po o le aso le mafuta ai ma le Atua e faavavau. I ia faamatalaga e aumai ai ia le suesuega o le vaiaso lenei, ou te toe fia pai lava i le Roma le 12, 18, lea sa e faitauina, afai e mafatia ia, afai e mafaia ia te outou, ia outou nofo lelei ma tagata uma lava. O le fesili e faapefea ona nofo lelei ma tagata uma lava? E tali le fuaiupu e 9 i le mataupu lava lena fai mai, aua ne i faataga alofa. O lona uiga i se faamatalaga, a oo ai ai tagata e maua le mea foi lele o le faataga alofa po o se isi faamatalaga e alofa faafoliga. Na ona faafoliga o le alofa ma le tagata e alofa faamaoni. E pei ona alofa mai Iesu, a oo la ina maua e le tagata le mea lea, ona leai ai loa lea o mea ia lea e taua i lalo o le laina lea e sau i lalo o le fuaiupu 19, 20, ma le vaega pito i luga. Ae e taua le faamoemoe lenei ma le folafolaga lenei o le a faauma ai le tatou suesuega o le aso lau uo e, po o le tuafafine po o se uso foi o maimoa mai e faapenei le faamatalaga i Roma e 8, fuaiupu e 28 faapea, ua tatou iloa foi e galulue faatasi mea uma e lelei ai i latou e ua alofa atu i le Atua, o e ua valaauina e lona finagalo. O lona uiga o lea faamatalaga, e galulue faatasi mea uma e oo lava i tiga ma faigata o le savaliga a le tagata kerisiano, ae o mea ia e galulue faatasi e faatupulaia ai le faatuatua ma le faamoemoe o le tagata. Aua o le fesili autu o le suesuega o le vaiaso lenei, o le fea taimi e sili ai ona tupu lou faatuatua po o lou faaleagaga? O taimi e solo lelei ai le olaga po o taimi e le solo lelei ai? E i ai le talitonuga, o taimi e le solo lelei e tofotofoina ai lo tatou faatuatua, o le taimi lea e tapena e le Atua e tupu ai lo tatou ola faaleagaga. Faamoemoe le ua pele ua faamanuiaina ia lau faafofoga faatasi ai ma i maua i lenei taeao e ala i le suesueina o le Afioga Paia a le Atua. Ae aua ne i galo le taimi masani, tatou polokalame lenei o le lesona o le faamoemoe, o le a tatou suesue ai i le suesuega numera 2, a o faaauau suesuega 13 o le kuata lenei ua amata lelei. Faamanuia le Atua i lau faafofoga mai, ae tatou feiloai pe a pule alofa i ai le Atua e aulia atu le soifua ma le ola lena aso, i lena foi vaiaso fou, i le alofa ma le agalelei o le Atua. O le a faia le tatou tatalo. Le Atua, matou te faafetai mo le mautinoaga mai lau Afioga Paia. Amen. E te le tuulafoaiina i matou. E leai se mea matou te oge ai le Atua, pe matou te mananao ai pe a matou avea oe ma o matou leoleo mamoe. Aua ua silafia e oe le leoleo mamoe i matou o au mamoe. Ua silafia foi ma matou iloa e mamoe le siufofoga o le leoleo mamoe alofa ia i matou o tagata agasala. Faafetai lou faaaogaina o i maua i lenei taeao. Faafetai le Atua i ai lau faamanuiaga ia i latou o maimoa ma matamata mai i lou lava suafa Iesu. Amene. Amene.